Pamiarsa, pinaka utsaha nambakin panglalah COVID-19, janten muatang sinarengan angga, parindikan inucap taler kacihnayang saking angga serati banten ring Desa Adat Laplap, malarapan disiplin nglaksanayang protokol kesehatan tatkala ngaryanin banten upakara. Pinaka silih tunggil angga sajeroning nabdabin pamargin upacara adat, serati banten kabuatang pisan antuk nambakin panglalah COVID-19 ring klaster upacara. Puniki kacihnayang malarapan ngamargiang protokol kesehatan tatkala nyiagayang lakaran upakara. Rauh mangkin krama sampun ngranjing ring sima dresta anyar, janten parikrama adat sampun ngawit nincap. Sajeroning utsaha nambakin upacara agama dados klaster anyar, serati banten ring Desa Adat Laplap, sadurung nabdabin lakaran wiadin ngaryanin upakara, setata disiplin nglaksanayang prokes, sakadi ngwajikin tangan nganggen sabun ring toya sane mambah, setata nganggen masker, tur ngwatesin krama sane nyarengin antuk ngaryanin upakara, antuk muputang pesenan banten. Krama taler kaaptiang setata eling piteket ibu antuk disiplin ngamargiang protokol kesehatan tatkala maparikrama. Setata nganggen masker, ngwajikin tangan nganggen sabun tur nyaga jarak, saha sampunang lali nglaksanayang perilaku hidup bersih dan sehat utawi PHBS antuk nyujur Bali bebas COVID-19, Bali bangkit, Indonesia maju. Juliana, Bali TV.